Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kulur Ruháingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amire muhótoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abar zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Arkan Arasa Zaze TV News or torfóttu añára Ruáingga báiyain beggúnore istikbal gorá zar. Aziya Septemboror 1 tarík, 9 mac 2025, aziya din óilde cómbar. Añára Arkan Arasa Zaze TV News or torfóttu fura Ruáingga koum beggúnore istikbal gorá zar. Íba óiye dé baár decót, kintu fuar Ruáingga, kintu híbar bafdada dinna roton hoçé, híbar miras hoçé Arkan zobinor mazé. Híbaye híyan siní faijjé dé hétolla, nizor koumolla gaa zoille dé, nizor decólla gaa zoille dé hétolla Arkanor zobinor mazé híba giyé goi dé, mor báiyain. Hétolla hoóidde nizor dec zodi héfazot táte óile, añárar Islami din óti, maa boinor ijjot óti, nizor ijjot óti, bekkún héfazot táa de, ijjot táte táa de. Mor báiyain, hétolla yiánor mazé becá beci siní faron sa, becá beci zani faron sa, mor zati báiyain ókkol, mui uggúa gura manúic. Tóile mor hotágin onoráttu zodi fosón lagedde óile, onoráttu cúndor lagedde óile, fura Ruáingga zatiye fúniba bóli añí acá gorír. Yárbaade mor báiyain, arekkán sual onorár hañsé. Añárar Ruáingga musólman nam accíl, ham no accíl. Ruáingga bóli fura duniyair mazé hoódde ehón hár zoriya, Abu Ammar Jununir zoriya. Age no hoó. Yárbaade añí dec bidecór mazé aiccí, gorib tuangor decór mazé bec hom accíl, ibá goribor fua, ibá tuangoror fua, itaráttun doulot asé, cómbottí asé, bicí thiañ foicá asé, héen hoiyaré forók accíl dé Arkanor zobinot. Mor báiyain, tóile dec bidecót neillí dé héçe gorib tuangor bekkún ek dhoilla. Allaye decór mazé gorib tuangor forók accíl dé, híanolla bekkín ek dhoilla yó banai diyé. Banai donor baade yó añáráttu buzónot no aiyé. Yárbaade báiyain, baiththá sual yián báiyain buzíto sailé honó cúñço hotá noó, dhoóñr hotá. Buzónor mazé. Dec bidecór mazé oinno decóitta uggúaye fusár loilé tui hoçiyar, íte tuangoror fua yó, goribor fua yó, tui hoçiyar, añí Arkanor. Arkanor hoiyé dé híanor mazé sual ki aiccé, nizolla ki aiccé, añáttu decór mazé zaga zobin no aiyé dé eré, añáttu bíça bada asé, añáttu gór gandá asé. E uggúa naitta añárar decór mazé gorib asé dé, íbattú yó bíça bada asé, híba yó boro tuangor. Kiyólla? Bíça asé dé. Dec bidecór mazé bíça nai dé manúic házar kuthí asé. Tok de cómbottir hotá hoibá. Arkanor zobinor mazé uggúa gorib maincóttu dó bíça bada óile asé homos kom. Mor zati báiyain, iín buzíbar kucíc goríba. Yárbaade uggúa goribor fua, uggúa tuangoror fua dec bidecót aiccé dé eré, hítararé fusár loilé tuáñrar dec honnán, añárar dec Arkanor zobin. Arkanor zobinot hoói kiyólla faijjós, hoói kiyólla añí faijjí, añáttu Arkanor dec yían asé dé hétolla. Añí Arkanor héen hoití, Bormar héen hoití, yían dec guñçar. Ar cánor mazé, dec bidecór mazé, añáttu fusár loiyé dé manúic íbar cánor mazé, ói Arkanor zobinot dé, itattú zobin asé, itattú dec asé. Íte hottór hotá yían, hottór ijjot falla báiyain. Yían ekkán buzón né? Yían bicí dhoóñr ijjot. Yían híte Arkanor hoói faijjé, Arkan yían guñça tar. Hotá murot góli buzíle onorá sáf gorí buzí faribá. Añí Arkanor héen hoiyé dé hétolla, yían Arkan hítar. Goribor fua yó, tuangoror fua yó. Héen noó né? Ar uggúa maincóre hoói faijjé dé hétolla. Zodi añáttu zodi Arkanor zobin no táito bóli añí hoçiyar hoitám? Mor báiyain, hoibolla rastagán accíl né nái? Añí Arkanor zobinor héen hoiyí dé hétolla añár becá bicí ijjot, becá bicí kodor asé. Kiyólla añáttu zobin asé dé hétolla. Duniya yíanor mesal héndilla. Tuáñttú zobin asé, gór asé, tuáñr ijjot asé dé. Noóile honó ijjot nái, honó kodor nái. Zeçé za héçe sur dhaháit bori faribá, zeçé za héçe beizzot ói faribá, zeçé za héçe duniyair mottú córom faibá, Allar dilottúno neelon. Eddur. Allar fosónottú nozorottú bicí duró zongói. Mor báiyain ókkol, onora e hotágin buzibár kucíc goríba. Mor báiyain ókkol, hétolla hoóidde, Arkanor zobinor mazé jihád goróinna Arkan Rohingya Salvation Army, añárar báiyain ókkol, matár tas ókkol, añárar foran ókkol ín. Mor báiyain. Tóile héçe becbák ki gorib maincór fuain dahá za de, tuangor maincór fuain nái. Tuangor maincór fuain ki bebeccát fori roiyé. Duniyair mazé iín fosónor ham no, cúndor ham no. Mor báiyain, hotá buijjó né? Tuangoror maincór fuaindóttu don doulot bekkún asé, zaga zobin mal sombotti. Gorib maincór fuabáttu asé de bana bíçagan. Híte maincór éçe gour añçi añçi hái aiyé de. Yar baade yó hítattu átiyar dóra foijjé. Tuáñra taré therés banor, taré munafek banor, taré katel dhahor, ó báiyain, iín cúndor ham no. Ó báiyain, iín Allaye fosón no goríbo. Tuangor maincór dóra bicí saiyó. Duniyair mazé tuangor maincór dóra hótora bicí, tuangor manúic hoóde híba, híbar hácor kiyamotor maçót dóra bicí saiyó. Gorib manúic hoóde híba Allar bicí adoror bútore. Tuáñra iín fosón goijjó. Tuangor manúic, tuangor maincór dóilla Allaye hoiyé de mozin soli faillé, e tuangor manúic híba Allar dorbaror mazé, Allar nozoror mazé, Allar dilot góli fare de. Tuñí zodi no solo dóile honódin góli no faribá. Tuáñttú juab diti diti jahannamot zoi foribó. Eddur asé de, mor báiyain. Hétolla hoitó somodde mor zati báiyain, onora cúndor gorí fúniba buli acá gorómor. Honíkkore honíkke hínsa no goríba, honíkkore honíkke forók no goríba. Bekkín añár báiyain, bekkín añár maye añár bafe zonom diyé de Arkanor zobinor óile. Endilla buziyaré Mog Bormá iínottú duniyair uore tuáñra Arkan zodi loiyaré dahái farodde óile, musolmanor fuain óile muúmen boniyaré. Mor báiyain, Allah endilla kúci óibo de duniyair mazé ar hoitó nái, kiyólla Allar meén ham óiye de yían jihad, Allar adoror sis. Híinor mujahid boni faijjé hoilé Allaye tarálla zaga ki banai aijjé de, onora bekkúne hoi faro. Mor báiyain, hétolla hoómodde mor zati báiyain, zalem Mog, zalem Bormá ókkol iínoré honódin Arkanor zobin háito no diba, háito no diba. Zicimor mazé Ruáingar fúçattí foran tákile maiyafuain morotfuain. Maiyafuaindóttinou átiyar dóron yían asé. Nizor ijjotolla, nizor jan basaibólla, nizor dec basaibólla. Onora foittó decót dekór, morotfuaindóttinou bekkúnottún asé. Nizor fit baádde óile bekkúnottú átiyar dóribolla yían asé. Iín onora buzibár kucíc goríba, mor fura Ruáinga zati báiyain.